Well, tá sé áfacúil an Aerfort is tíisir an Dhún le heitilte steán, sin Aerfort Dhún nGall. Seo fágur bhg me daine na bhála, ar cartarín, se gáilanta. Our pilot said the scenic view was so good I forgot I was flying the plane. Ar chúl an deise seo tá seirbhís riachtanach a cheanglan Dhún nGall is go deilid an Dhún. Ní bhain sabhas a bhíonn na hónaí sa bhála gan an seirbhís seo ó Aerfort Dhún nGall. Man na ména gus able to hart na bhála an ollscoil, ní thuglaing fear na thar má. Óthar le anse a gáil go bála clia fa tháinig cóirléis, tá deis ó gine an síla dhéanú le bud níos feardaoife. Nelas go do chíthe, céchas ar art. Grain daoine betir chuige mar pell, hall na seaasing, just tuach siad isteach anseo ar na private jets. Bhí Sarah Jessica Parker lom le bhain. Leanna muid passendarí I gceitilte isteach agus amach. What's going? Níall ná buas na tí. Agus an foran a éanann sin iad. Carhfuil me bhí má, chuann siad glétharm agus stearn siad tú rudbag mála aniu. The airport is a big part of our life and it always has been. Seo scíal Aerfort Dhún nGall.